Kainen onyogware bedo ng'at mamaro tuko. Imaro neno Premier League twaro bedi onyogware chwako Chelsea, ichwako Arsenal, Liverpool. Chipol kare ing'eyo ng'ama time oro dilo. Kanyan la tuko moni. Onyogware donke goalkeeper. Chogwe dilo wako. Omo bedo goyo on goal, onyogwe penalty kimaro. Iwinyo lep, iwinyo charge ma aki borjo mamaro tuko. Ibinongo ni ng'at mapeng'eyo gweyo dilo. Manaka yang peo gweyo dilo kwane. Tika chayo la tuko. Tika yer la tuko. La tuko mo yuek ka wen wilebo. Eno ni bigima kiliwoni perfectionism. Wan dano pulkare wa miete jamu bedi yot. Jamu bedi mabe wala boy mistake. Ma eno dong tikin garo. Pian dano po bedi kumono. Dano learning through training, through mistake. Itimo gimone ibala pian no pupinge mabe. Iyonge doke correction iyubu. Kaya timi nuwe pekar malaj kange chidong med. Dong jami eno ni kaya chere gane pa dano. Noti wa gang. La nyori pe miyo kara kila tien. Metimo wa mistake mo. La tien temo timo gimoni. La nyori lebi kom la tien. La tien dong fonyi nini. La cho ka dako temo timo gimoni. O timo mistake manok. Leb. Chaj. Dako be kumoni kom la cho. Eno ni pekuya ping ilebo malaman. Piene dano. Learning through mistake. Dana ka food chako timo gimona chaka. No ngeche food pe. Wanga ko balo. Kadong nuoyo. Kado yunge ngeche dong med. Ene kadi dugi kwa. Kong ngini chak timo biachar. Ira mo timo biachar moni. Gwak toro. Iwinyo chaj. Ichako furu gimoni. Ni gwak pokati. Ikero chene gimoni gwak pokati. Iwinyo chaj. Dong gini ne dwako wachian. Piani dano pe bedo perfect. Dano po bedo machine. Keri wa machine be kiri mo kane bale ke yubu. Kiri mo kane be peti yuma be. Wa kate ga medo levuli ilwenye komchan. Nene pe paro lok pa dano. Pe paro chaj pa dano. Tim gimoni ka ngai. Tim inuo. Jomo yuer. Jomo loin lo wen wilo. Obere juma ko temo jomo ngai ki pikar malai. Kere wa chane ko mani jomo kane tibe mafutika yelugi tika ngayo. Gitimo ginwoyo ka dong ngejime. Ano konya Chamson ilwenye kom chan ka chere YouTube no videos ma pon nen gi liking, subscribing, sharing ana foi to